hakkame siis vestlus ka peale ja eks me seda tehnoloogia, hariduse tehnoloogia sellist ristteed siin täna otsime. Ma mõtlesin alustada küsimusega, et me võtame hästi isenesest mõistetavalt seda, et see tehnoloogia peab olema koolis, et me peame lastele õpetama, et tõestumist me peame lastele õpetama tehnoloogiat ja teist küljest, et ka need asjad, mida me õpetame, mis ei ole otseselt tehnoloogiaga seotud, no et see õppeprotsess ikkagi võiks olla kuidagi tehnoloogiaga seotud või tehnoloogiline või sellest läbi imbunud, et ükskõik, mida me õpetame, et no, arvuti peab ikkagi olema klassis on ju, või kuskil väga lähedal. Kas me peame seda niimoodi võtma või kas te olete kõik nõus, et see nii peab olema või kas te olete näinud oma elu jooksul inimesi, kes ütlevad, et see kõik on jama, et minu ajal õpeti pastaka ja paberiga ja edaspidi olgu ka nii, siis see kõige parem. Kas me üldse peaksime arutama selle üle, kas tehnoloogia ja haridus käivad? Kes tahab alustada? Ma arvan, et kindlasti see haridus ja tehnoloogia käib 100% kokku. Aga võib-olla ma vaataks seda sellest vaatevinklist, et mitte see arvuti ei pea seal klassiruumis olema, vaid et õpilased õpiksid seda tehnoloogiat, mitte et õpida tehnoloogiat, vaid selle jaoks, et näiteks kui ma teen referaati või uurimistööd Wordis, et siis ma õpin nii teda referaati tegema kui ka Word samal ajal. Et pigem ei ole eesmärk seda kuidagi tehnoloogiat suruda või niimoodi, et pigem on eesmärk õppida midagi lihtsamini, kergemini ja ma vaadaks seda hoopis seest vaatevinklist. Mart, kui sa koole digipöörad, tuleb võidelda selle eest või tule? Nii ja naa, et mõne koha peal nagu tuleb käed üles tõsta ja teisi kooli minna. Et on küll sellised koole, kes arvavad, et ei ole seda vaja ja teised väärtus on tähtsamad ja ma arvan, et Eesti kooli üks eripära on olnud ja see on ka nagu PISA järeluuringutest kinnitust leidnud, et miks meie koolid on suhteliselt head, on see, et Eesti koolid on autonoomsed ja omanäolised ja koolil ongi õigus otsustada, et noh, et meil on nüüd selle kümnedil tähtsamad asjad. Meil on näiteks uues õppe praegu tähtsam või isamaaline kasvatus ja me ei näe, kuidas seda integreerida digiga. Noh, kui nad ei näe, kes meie siis oleme, kes väljapoolt tulevad, hakkavad neile seda peale suruma, et see kool peab ise selle otsuseni jõudma. Aga sa ise arvad seda, sa oled hästi seda meelt, et ma küsin, kas oled, et haridus ja tehnoloogia käivad kokku ja peaksid senisest palju rohkem peal kokku käima? No kindlasti jah, ja seda raportit kirjutades me peale pikki vaidlusi suutsime enda sellel tiimile selle siis niimoodi selgeks teha, et meil on nagu kaks suunda, millest tegutseda. Et üks on siis nii-öelda haridustehnoloogia, ehk siis kuidas mingid tehnoloogilisi vahendeid kasutatakse hariduses nagu kooli keskkonna loomuliku osana, niimoodi, et seal lõpuks ei panegi seda tähele, et ta lihtsalt, noh, see on nagu kala ei pane vett tähele. Ja siis teine pool on siis tehnoloogia haridus, kus käsitletakse tehnoloogiaid nende kasutamisviise kui keelt, mida õpetada. Samamoodi nagu matemaatika on keel, muusika on keel, eks ole, kehaline kasvatus õpetab keelt. Ja siis tuleks õpetada ka seda keelt, eks selle keele grammatikat, süntaksi, semantikat, noh, niimoodi süstemaatilisemalt. Et kas see peab tingimata eraldi õppeaine olema, see on nüüd eraldi lugu, aga mõlema poolega ilmselt peaksime tegelema. Ja seda raportit kirjutades me ja iga autor siis üritas nagu tuvastada, et kas see teema nüüd on võrdselt tehnoloogia hariduse ja haridustehnoloogia asi või mõni teema on äkki pigem rohkem haridustehnoloogia asi ja tehnoloogia haridust oli puuduta näiteks tehisintellekt, eks ole. Et ma arvan, et see, mis puudutab seda haridustehnoloogiat, ehk siis digimuutumist koolide mitte ainult õpikeskkonna, vaid üldse koolikultuuri normaalseks osaks, et sellega tuleb paratamatult tegeleda, aga selge on ka see, et erinevatel koolidel on siin erinevad lähenemised ja tempod. Et ma tauksin kaks aspekti sisse, et ühest küljest üks on pool retooriline küsimus, et mingil põhjusel näiteks Silicon Valley ettevõtete kõige rikkamad juhid valivad käsitsi endale välja need koolid, kus ei ole tehnoloogia. Et mingi põhjusel ei ole olema, miks seda ma ei tea, see on nagu üks aspekt, mida ta
tegelikult tasuks mõtiskleda . Sa täpsustaksid , kui ei ole tehnoloogia haridust kui eraldi õppeainet või ei kasuta on võimalikult vähe vidinaid , et nad saavad nagu nii-öelda loomulikult õppida empaatiat , altvedamist , petmist , pettust ja kõike muud . kõike muid asju , mis Silicon Valley's vaja on . mis normaalse elu juurde käib . ja aga teine asi , mis ma ise näen , et kus see tegelik see väärtus tekib , oleks ikkagi see , mis Mailis Reps on nüüd juba ära läinud , aga millest alustas , et need erilised lapsed . et mina näeks seda , et tehnoloogia oleks justkui selline kang , jõupang või selline tööriist selleks , et õpetajatel oleks võimalik hallata mingit moodi igat unikaalset õpilast eraldi . et täna ma arvan , et see on ebanormaalne loota , et keegi suudaks mäletada kõiki nüansse , aga see võiks olla see nii-öelda , nagu meil praegu on prillid või mikroskoop väikese asja vaatamiseks või teleskoop taevasse , et see võiks olla nagu niisugune tehnoloogia , mis aitaks nagu näha nende niisuguseid individuaalsusega edasi , ma arvan , et see keskkoht on ikkagi õpetajal . no küsime siis kooli käest ka . jaa , ma väga hea meelega siin räägin kaasa selles mõttes , et 3 aastat tagasi , kui me koolimaja tegime , mulle anti miljoneid kätte , et Mare otsusta , siis üks otsustuse koht oli näiteks see , et kas arvutiklass või personaalsed tahvlid või midagi muud , eks ju . et see oli siis veel täiesti aktuaalne , ma loodan , et täna , kes rahakotti saab , ei pea niisuguseid otsuseid tegema . aga meie otsus oli tõesti see , et algusest peale me teeme maja , kuhu laps läheb sisse ja tema jaoks ei ole arvuti midagi iseenesest mõistetavast rohkemat . ehk et kui on vaja , me läheme võtame arvuti , kui on vaja , me läheme võtame kruvikeeraja . et see on see peamine mõtteviisi koht . ja veel , sõbrad , meil on tehnoloogia kompass , ehk et kõik algab baasasjadest , tehnoloogiatunnist ja näiteks ümber mõtestasime me ka niisuguse asja nagu algklasside käsitöö ja kunst . meil on käeline tegevus , ehk et kogu see baas , alates lasteaiast ma hetkel ei räägi , aga esimesest klassist kuni sinna gümnaasiumini välja , peab olema mõtestatud nii , et see on normaalsus , kuhu laps siseneb . noh , Märt , sa oled jäänud veel ? jah , olles nüüd ise nagu tehnoloogia või IT-ettevõtja , siis on jube hea öelda , et tehnoloogia on kõigest vahend . et küsimus on selles , kuidas me seda vahendit kasutame , kuidas me oskame seda kasutada . ja me räägime nagu tehnoloogiast , nagu see oleks mingi tohutult uus asi hariduses . aga kui sa võtad Wikipedia lahti , siis Gutenberg leiutas 1439 aastal juba trükipressi . praktiliselt igas koolis me selle tulemust kasutame . See pliiats , mis siin laua peal on , ma olen lugenud selle kohta , kuidas see pliiats leiutati , suurepärane tehnoloogiline leiutis , täiesti loomulik kooli osa , tuletades meelde , et see oli alles hiljaaegu , kui me õppisime kalligraafiat koolis . et kuidas kirjutada ilusti ja õigesti . noh , see on kuidagi nagu kahjuks jäänud ajalukku , on ju , aga ilmselt neid asju ja tehnoloogiaid nagu jääb järjest rohkem niimoodi ajalukku . et me lihtsalt praegu vaatame mingit uut põlvkonda , uusi võimalusi . ja nüüd on jälle küsimus selles , et miks seda peaks tegema üldse . et loomulikult , et Eesti on väike riik , meie jaoks on kõige tähtsam , et me saaksime maksimaalselt need talendid välja arendatud nendest lastest , kes meil koolis käivad , et see on nagu see koht , ma arvan , miks peaks üldse nagu kaaluma tehnoloogia rakendamist koolis , et me kõikidest nendest noortest inimestest , kes sinna kooli lähevad ja lastest , võimaldaksime neil võimalikult hästi kasvada ja oma tugevusi arendada , on ju . ja selle jaoks kõik need tehnoloogiad , mida on siin raportis käsitletud , ma arvan , on suurepärased tööriistad , et kui need õigesti kasutada . et loomulikult võib ka valesti kasutada , selles mõttes , et seal on pahu külg on väga selgelt see , et noh , olles ka lapsevanem , siis mängude arendajad on tänapäeval ikkagi väga osavad , et kuidas need mängud teha sõltuvust tekitavaks . kooliharidust me veel nii sõltuvaks tekitavaks ei ole suutnud teha kui mängud . ja me kahjuks nagu , kui me tõele näkku vaatame , siis neid lapsi , kes lähevad koolist koju ja lihtsalt istuvad tundide kaupa või mitte nagu 5-6 tundi õhtu jooksul nagu arvuti taga , et noh , see on nagu teine äärmus , millega oleks ka vaja tegeleda , et noh , ma arvan , et see on nagu see pahupool , mis nagu täna on nagu lahendamata . see on tõsi , ma mõtlesin , ma viskaks saali ühe küsimuse . tõstke käed püsti , kelle arvates on okei , kui ülikoolis loengutes valdavalt on tudengitel läpakad ees ? nii , no peaaegu kõik on ju , tundub seal . keskkoolis ? käsi jäi vähemaks . põhikoolis ? mõned tulevad . algkoolis ?
väga väheks jäi seda , et kuskilt see piir nagu jookseb sisse . ma tahtsin Mart sinu käest küsida , me olime just jälle saates sinuga koos , kus sa tõid seda vist oma tütre põhjal selle näite , eks ole , et käib ülikoolis ja oli probleem , et tudengid istuvad läpakaga ja tekkis kahtlus , et ega nad seal midagi mõistlikku ei tee , et ju on Facebookis . ja siis selgus , et tegelikult nad omavahel arutasid seda , mida see õppejõud parajasti nagu rääkis . see on üks vaade , aga ma paneks ikkagi sinna kõrvale ka teise , et on ju võimalik täitsa loogiliselt väita , et kui inimestel on see läpaka sees , siis nad kuulavad õppejõudu vähem ja need , noh , see distraction'i või see kõrvale vaatamise võimalus seal on ju väga suur ja unustada ennast lihtsalt kuskilt mingit pilte vaatama . loomulikult on , aga see on ka jällegi individuaalne , et sellesama oma tütre pealt olen näinud seda , et kui tal on kõige pingelisemat tööd vaja teha , et kui omal ajal ülikoolis tegi neid juuraeksameid , või praegu teeb ta mingisuguseid kohtuasju , valmistab ette , siis tal peab telekas mängima samal ajal . peab mängima ? jaa , tal peab mängima . jaa , sest ta ei suuda muidu keskenduda . et ta töötab väga efektiivselt ja , aga ta ütleb , ta on harjunud multitask ima ja sellesama ajal ta kogu aeg jooksevad talle sisse mingisugused sõnumid , millele reaalajas ta vastab ja nii edasi . et tema on suutnud sellise stiili omandada ja ma ei näe , miks peaks keegi teine talle minema peale suruma mingisugust teist stiili , kui tema jaoks on see kõige sobivam stiil , kõige efektiivsem ja see tema jaoks toimib . et kujutame ette , et meil on selliseid 20% klassis ja siis nüüd seal ees on õpetaja , kes ütleb , mul on teine stiil ja nüüd minu klass , minu käsk ja unustage ära , eks ole , nüüd teeme niimoodi , et ma ütleks , et siin tuleks nagu paindlikumalt suhtuda asjasse ja seetõttu noh , tulebki mõelda , et kuidas õppetööd teisiti üles ehitada , et igaüks saaks selle oma stiili nagu maksimumi peale arendada , et see , millest tema kõige efektiivsem ja viljakam on . ja siin tulevadki mängu hoopis rohkem sellised huvitavate tegevuste peale üles ehitatud asjad , tiimitöö peale , kus kõik õpilased ei peagi tingimata saavutama täpselt samu tulemusi lõpuks . mina unistan sellisest riigieksamist , mis kestab pool aastat ja mille tulemusena valmib selline mingisugune asi , kas firma või toode või teenus või õpik või mis iganes , millesse igaüks on panustanud oma tükikese , keegi on panustanud sinna kunstilise kujunduse , sellepärast see on see tema kõige tugevam külg , et ta on tohutu arenguhüppe sellega edasi teinud , aga ta ei ole õppinud seal samas kõrval programmeerima , sest seda on teinud teine tüüp seal samas projektitiimis . sest see on see , mida me sõnades väärtustame , elukestva õppestrateegias , muutunud õpikäsitlus ütleb täpselt seda , aga lõpuks on meil eksamid , mis mõõdavad meie paneme ikka lati , latt on küll sama kõrgel kõigi jaoks , on ju . aga kui me suudaksime , eksamid muutuvad selliseks , mis maksimaalselt võimaldaksid õppijal vot just tema eneseväljendus , eneseteostust , sealhulgas digiabil ja võib-olla mõnel õpilasel mitte digiabil , aga ta osaleb selles digiprojektis , eks ole , teeb kas või selle kujunduse seal pliiatsiga ära , keegi teine digiteerib selle , eks . see on see ilus helesinine unistus , aga ma ei tea , kas selleni on üldse võimalik ehk et iga gümnasist , enne kui ta gümnaasiumi lõpetab , peab tegema sellise töö ja see võib olla täpselt niisugune meeskonnatöö , et pool aastat tehakse täpselt seda projekti , mida kirjeldatud sai . see on eeltingimus . alles siis pääseb riigieksamitele . mina väidan , et 99% nendest gümnasistide uurimistöödest on individuaalsed , kas referaadid või ise põlve otsas nikerdatud küsimustiku pealt , mis ei kõlba kassi saba alla ka , lihtsalt kogutud mingid andmed . et ma tahaks näha selliseid projekte , sellepärast me olemegi algatanud gümnaasiumi informaatika ainekava totaalse ümbermõtestamise , kus me toetame õpilasi , kes erinevates rollides just loovadki mingisugust tarkvara prototüübi ja selle pealt kaitsevad uurimistööd . aga koolid suhtuvad praegu juba skeptiliselt , sellepärast just , et nad ütlevad , et aga kuidas ma oskan hinnata , et kas kõik 6 õpilast peavad saama sama hinde , kui nad tegid täiesti erinevaid asju , üks programmeeris , teine kujundas , kolmas tegi kommunikatsiooni ja sinna taha praegu asi jääb . mõtteviisi muutmise küsimus , ei muud . ma korra ikkagi nagu aeglase mõtlemisega olen , siis ma ei saanud ikkagi sellest küsimuse mõttest aru , et mis see probleem seal oli põhiliselt , kas see on nüüd selles , et see kast on seal , et meile see interface ei meeldi , et nagu ees on asi , millel on klaviatuur ja ekraan , et me, või on see , et
et me ei taha, et ta millegi muuga tegeleks, mis võib-olla ütleme... Ma arvan, et see on see küsimus tegelikult. Mulle tundub, et laiemalt, et meil vähemasti lääne ühiskonnad väga laiemalt mõttes seisavad täna selle küsimuse ees, et kas me tahame oma ellu veel rohkem seda tehnoloogiat või on ta ütleme, selle viimase kümnekonna aasta jooksul on imbunud uksest aknast ja seinapraost ja me tegelikult peaksime nüüd hakkama maha tõmbama seda, et me peaksime küsima, et mitu tundi päevas on ja ma olen mingi seadmega X ja et kas see üleüldine selline ühiskondade meelsus soosib seda, et me tuleme kokku ja ütleme, et me lapsed peaksid veel rohkem seal arvutidega istuma. Mulle tundub, et ei ole soosi või vähemasti on see võimalik arvutada. Aga ta, mina kujutan küll ette, et näiteks, et kui koolis on ikkagi nagu see laptop ees, siis kui õpetaja räägib, et kui ei ole midagi selle laptopiga nagu, ütleme, ülesendega tegemist, et see on sellest, et ta on nagu igav. Et nagu lapse suu ausaga on lihtsalt igav see, mis te räägitakse juba, või siis see info tuleb liiga aeg, ta tahab lihtsalt, et see tuleks kiiremini, ta on arvinud, et info tuleb kiiremini, ta natuke lisab nagu ise uut infot juurde, kuuleb, mis see teemad tulevad, aga noh, enam esimene põhjus on ikkagi see, et need siganes 6 miljardit plus esinejad selle arvutis on põnevad, et ei ole huvitav. Kas meil on täna, ma küsin kõigi käest seda, kas meil on täna selline, ma ei tea, numbriline või uuritud alus väita, et tehnoloogia laimus mõttes võimaldab paremini õppida kui vanasti paperpliiatsi ja grifli ja tafliga. See mõttes, et kui sa võtad ajalukku veidi pikemalt tagasi, kui need nenditud tehnoloogiad nimega raamat ja pliiatsi, siis enne seda oli ju storytelling see põhiline viis, kuidas enda teadmise edasi. Ja siis niisugune õppipoisi selli nagu suhtumine asjadesse. Et me võime selle üle ka vajalda, et kas raamat ja pliiats nagu aitavad, siis kas tehnoloogia siis aitab nagu paremini õppida. Ei, no selles mõttes võime tõesti vajalda, et kui sa näiteks õpid, ma ei tea, veinivaatide tegemist on ju, siis kui sa õpid maailma parima meistri käest 6 kuud tema kõrval, siis sa kindlasti saad nii-öelda parema hariduse, kui seda kuskilt raamatust lugedes, isegi kui seda Oxfordist teed. Tooks hästi praktilisi näiteid. Praegu meil on raamatusgeograafia õpikus võimalik lugeda, kuidas Amazonase džunglis elu käib. Ja samal ajal me võiksime võtta endale VR-prillid ette, kogu klassiruumiga minna ühel hetkel nagu sinna Amazonase džunglisse sisse. Me saaksime zoomida sisse, milles iganes meile parase kuvi pakub, mingi konna uurides kogu klassiga, et kas seal on nagu tunnetuslik erinevus. Ma arvan, et me oleme kõik nõus siin, et tõenäoliselt on päris suur erinevus. Kui nagu vaadata täna nagu, ma selle haridusinnovatsiooni nagu praktiliste näidetega, mis on just nagu skaleeritavad ka, et me saaksime kasutada nii Eestis kui ka väljaspoolist, et siis siin Eesti enda näidetest näiteks ühed tudengid panid kokku programmi, millega on võimalik siis VR-i abil õppida avaliku esinemist. Eks siis sa saad ise valida sealt endale raskusastme, kas sa oled 1000 inimeses rääkemas avalikult või sa oled 20 inimeses. Ja samas, et see on ikkagi väga palju lähem kogemus esinemise õppides kui see, et me istume klassiruumis ja arutame seda, kuidas avalikult esineda. Ja või loeme raamatust, et raamatus kindlasti ära karda. Mine julged tavale. Kuidas on, kas sul on tunne, et see, mida Märt kirjeldas, et see oleks, et sinust võiks ka bioloog saada? Bioloog võib-olla mitte, ma olen liiga selline IT-nohik, aga see, mis ma just kuulsin selle kohta, et kuidas saab VR-prillidega minna kuskile mujal, et see on päriselt tõsi ja täna seda koolides tehakse. Et ma küll mingi kiili ekspert ei ole, et jah, nende putukate, aga meil neljas klass on näiteks nüüd väga pädev kiilides sellepärast, et nad tegid iga üks endale virtuaalselt joonistasid siis oma kiili 3D-s, eks ole, VR-prilli pähe ja niimoodi ja siis uurisid liitreaalsusega, milline see kiil väljaneb ja kõik seda, et jah, see kõik on nagu päriselt täna ja kindlasti see virtuaalreaalsuse element see juures mitte ainult ei kiirendanud seda õppeprotsessi toopäev, vaid tekitas ka lastele sellest ekstra motivatsiooni, mis kindlasti ära kulub. Aga põhimõtteliselt seda suunda edasi aretades, eks ole, et üks kõik, kuidas me nimetame seda tehnoloogiliselt taga, on ta VR, AR või parema puudumisel YouTube on ju, et põhimõtteliselt on võimalik rääkida ja lugeda vanaroomast ja minna sinna sisse. Ja võib-olla mõni tõmbab Assassin's Creed'i uusima videomängu vana Kreekast ja lähebki sinna maailma sisse. See tundub ka loogiliselt nagu päris hea mõte. Ma tahtsin veel kommenteerida siin vahepeal siit sõnavõtte, et
aga tulles tagasi selle küsimuse juurde, siis näiteks Norras üks väga entusiastlik kool ka katsetab, et kuidas kasutada siis off the shelf nagu, või lihtsalt tavalise arvutimänge selleks, et õppida midagi efektiivsemalt. Ja üks näide, mis nad olid seal teinud, oli see, et nad võtsid zombi apokalüpsise mängu, kus sa pidid siis varastama ja tapma selle jaoks, et ellu jääda. Ja siis nad pärast analüüsisid koos gruppiga seda klassis, et mis moodi see nad nagu tundsid ennast seda tehes ja kuidas see nagu päris maailma tõlgendades, et mis moodi see eetika kontekstis nagu mis tunded inimesed tekivad, et seda päris elus nagu lahti analüüsida. Aga teine asja oli see, et tegelikult kui me vaatame nagu neid projektipõhiseid õppelahendamisi, siis projektipõhine õppe on ju tegelikult ju kusma vana asi ka ülikoolides. Mingi Maastrichti ülikool kuskil 40-50 aastat tagasi hakkas seda populariseerima. Et ja praegu, noh, kui me vaatame Silicon Valleyst, sa tõid paar näidet, et mingid tipptegijad tahavad oma lapsi saata kooli, kus ei ole tehnoloogiat, siis on nagu vastupidiseid näiteid. Elon Musk arendab näiteks kooli, kus on nagu väga tugev projektõppe ja hindamist seal koolis ei ole. Hindamine käib niimoodi, et ühesõnaga hindamine on fiktsioon. Ehk siis kui me anname lastele hindeid, siis me tegelikult loome nagu fiktiivse tagasidestamise süsteemi, mis ei ole päris eluga mitte kõige pidi seotud. Aga seal koolis käib see niimoodi, et lapsed peavadki välja töötama oma projekti ja selle hindamise süsteem käib niimoodi, et nad esitlevad seda projekti inimestele, kes on target audience sellel asjal, mida need lapsed välja töötasid või siis nagu kasusaajad eesti keeles öeldes ja sihtgrupp. Ja siis see sihtgrupp paneb tagasi, et kas see asi, nagu mille kallal sa oled töötanud, on asjalik ja huvitav ja kasulik. Et ja me kaotame selle fiktiivse siukse vahe kihiselt ära nagu vahelt. Martu. Ja ma tuleks selle küsimuse juurde tagasi, et kas seda kuidagi saab tõestada, et sellest tehnoloogiast on kasu ja siin selles küsimuses on saatan peidus küll, ma ütlen, et Einstein ei olnud neid asju. Jaa, aga no ma ütlen, ma projitseerin selle sama asja sinna tagasi, sinna Gutenbergi ajastusse, millest Märt rääkis. Oletame nüüd, et enne sinna maani, eks ole, peetidi heaks õpitulemuseks seda, et keegi oli väga hea oraator, eks ole, ja suutis fantastiliselt, eks ole, esineda klassi ees ja teise surnuks vaielda, eks ole. Nii, ja nüüd järsku tuli uus tehnoloogia õpikud ja kahtlemata, eks ole, hoopis muutus see teadmise iseloom ja skaleeruvus, eks ole. Mille tulemusena, et võis ka tekida samasugune küsimus, et kas nüüd õpikute ja trükimeedia abil saab tõesti samasuguse tulemused kui varem, eks ole, ilma ja ma võin kihla vedada, et kui keegi oleks tolle ajal teinud korraliku eksperimentaaluuringu, kus on kontrollrühme, katserühme, eeldest ja järjeldest, siis 80% vana tehnoloogia ehk ilma raamatuta oleks saanud paremad tulemused. Sellepärast, et see, kuidas mõõdetakse tulemuslikkust, on defineeritud selle vana doktriini poolt ja uus ei ole sellega jõudnud veel lagedale tulla. Ja me oleme täpselt samas seisus praegu, et kui on näiteks olnud Maailmapangal siin hästi massiivseid projekte, kus mõnes vaeses riigis, näiteks Peruus või Uruguays, on igale õpilasele ostetud laptop. Ja 3 aastat hiljem Maailmapank küsib, no nüüd me andsime teile võt nii mitu miljonit, palun, et näidake, kus on teie tulemused. Ja siis need palkavad mingi kallid eksperdid, eks ole, no kust hakatakse tulemusi otsima, mis te arvate? Ja vaadatakse, kas on tõusnud matemaatika keskmine inne, mis no ei ole tõusnud, no üldjuhul ei ole tõusnud ja see on veel hea, eks ole, tegelikult suure tõenusega paljudes koolides meie jaoks selle tulemus on, et eriti need, kus on väga aktiivselt neid arvuteid kasutatud, et tulemus on kukkunud ja siis on paanika lahti. Ja praegu täpselt siuke paanika käib Soomes näiteks, kus on üles tõstetud see, et need, kes õpetavad seda avastusõppe ja uurimusliku õppe viisil, nendel on kehvemad õpitulemused. Mis asjad õpitulemused siis? Jaa, eksamid, see, kus on pähe tuleb tuupida. Loomulikult lapsed enam tuubi, nad õpivad hoopis teisi asju. Ja nad õpivad neid asju, mida just ühiskond nendel küsib. Aga seda on raske mõõta, sest me oleme mõõtmisega vanas paradigmas samal ajal kui õpetamisega oleme jõudnud uude. Nüüd selles ongi küsimus, sellepärast ma hakkasin rääkima sellest hindamisest, et kuidas me seda saaks mõõta nüüd ja demonstreerida, et me ei õpi mitte rohkem vanu asju, vaid me õpime teistsuguseid asju, mida tulebki mõõta teistmoodi. Nüüd selles osas ma ütlen, me oleme praegu natuke jännis ja ma arvan, et mitte ainult asja ei ole selles, et meil ei ole mõõdupuud, millega mõõta,
vaid ka vanad hindamise või sellise mõõtmise viisid ei sobi. Sest mul on oma haridustehnoloogia kursustel magistrantidega igal aastal see vaidlus, et nad tahaks kangesti teha nii-öelda teadusliku, teaduslikult kinnitada, et nende poolt valitud mingi virtuaalreaalsuse asi on parem tõenduspõhiselt. Tahavad seda teha eel- ja järeltestiga, kontrolli- ja katserühmaga. Ja siis ma ütlen, et kuidas sa üldse saad ennast sellise olukorda panna, et kui sa ise näiteks teed, kui sa ise usud VR-i ja siis sa pead oma klassi pooleks tegema ja teise poolega sa pead teadlikult õpetama kehvemat meetodit kasutades. See on, esiteks on ebaeetiline, teiseks see ei saa anda head tulemust. Ja ühesõnaga, see on üks pikem jutt, aga ma soovitan lugeda väga huvitav raamat Thomas Russellilt, kes on kogunud kokku üle 500 taolise uuringu, kus on kontroll- ja katserühmaga tehtud eeljäreltestiga üritatud tõestada ära, et mingi uus meedium on õpetamiseks efektiivsem kui teine. Arvake ära, mis aastast pärineb esimene uuring selles raamatus. Pakkuge 10. Ma mõtlesin, sa küsid sajandit. No alustame sajandist, 20. sajandiks. 20. sajand, aga edasi 10. Ma lasen teiste pakkudikaks juuks, muidu ma paistan loll välja. 1913, mis oli meedium? Raadio. Raadio, jah? Ja. Tegelikult see on iga, iga tehnoloogia niimoodi, et tuli raadio, tuli tele, eks ole, tuli internet, ma ei tea, vahe tuli video. Matikassetid. Ja et iga ühe kohta öelda, et see nüüd muudab õpetamist igaviseks ja täielikult on. Ja no, me näeme, et ja, muud inna sul oli kasimist. Ma ühe selle kommentaari tooks nii-öelda vastu ja poolt selle VR-i järele, et see Amazonase näide, et ilmselt tasub ikkagi sellist aspekti ka välja tuua nagu fantaasia ja fantaasia arenemine. Et ma siiski selle puhul väidaks, et kui sa nagu näed oma enne VR-i prillist kõik ära, siis lähed koha peale, siis see efekt on palju väiksem kui see, kui sa lugesid siis kuivast raamatust ja nagu halva etleja käest kuulsid, kuidas see umbes on, ja siis läksid kohale, siis avastid, milline nauding, et see on esimene aspekt. Nüüd teine on see, et kus ikka ei kasutada, et ma tõesti näiteks, et minu mõelest võiks iga koolitund olla üles lindistatud niimoodi 360 graadiga ammu juba, iga laps, kes on haige või tahab järele vaadata mingit tundi, et minu mõelest see võiks olla täitsa normaalne, et selle asjame, et ta loeb kuskui teie koolist, et õpp, lõkk, 24-27-Ü2, et ta vaatab seda läbi, ta paneb prillid pähe, käib see tunni läbi, minu mõelest selle, et selle puudumisel ei ole ühtegi vabandust, et miks juba täna seda ei saa teha või kasvi nii-öelda rimistustada 5-eurose veebikaameraga filmitud tundi, et seda ma ei saa aru, aga esimene, ma arvan, et fantaasiale peab ka kohale leidma. Kõige lähedam, et seda saab puldist edasi kerida seda tundi. Reklaami taaljate. Ma pean ikka siin kohapeal ära rääkima selle loo, kuidas kahjuks mul kunagi visati ülikoolist väljast, ma pidin tööle minema ja põnev oli. Aga siis ma läksin aastal 2012 tagasi ja üks aine, mis mul jäi võtmata Tartus toonal, oli sissejuhatus majandusse. Ja ma sain seda võtta Tallinnas. Ja, no, pere ja töö kõik on ju. Ja siis see oli juba kihvt, oli reede hommikul kell 8 sõita läbi Lörtsi sinna tehnika ülikooli, kus tuli õppejõud, suur poolkaarega auditoorium oli. Ja kõik olid esimeseks loenguks kohale tulnud, see oli paksult täis. Ma arvan, et see oli umbes üle ülikooliline loeng. Õpetaja ütles, et nii, esiteks, ma olen kirjutanud selle kohta raamatu. Kõik, mis ma siin räägin, on raamatuskirjas. Teiseks, eelmistest aastastest on videod samadest loengutest olemas. Kõik, mis ma siin räägin, on videos kirjas. Ja kolmandaks, ma ikka käin igal reede hommikul 8.10 ja räägin seda juttu siin, kui te tahate. Ja mina sinna rohkem ei läinud, ma ei tea, kas keegi teine läks, eksami sain tehtud. Et see, need lahendused, noh, ei ole ju nii keerulised, et mul tundub, et nad on kasutusel juba. Aga ma tahtsin tõkest küsida, et see, mis me oleme siin rääkinud, kõik need Amazonase näited ja kiil ja et meil on põhimõtteliselt võimalik võtta iga õppeaine, iga tund, eks ole, ja fantaseerida sinna suhteliselt lihtne selline väga huvitav täiesti teistmoodi asi sisse. Panna lapsed õppima ka kõige igavamaid ja vastikumaid asju nii, et see on nagu mäng ja põnev ja värviline. Kas sinu arvates on see, kuhu kool peaks liikuma? Et kas see on sinu unistuste kool, et iga hetk koolis ongi selline? Ma usun, et ei ole. Puhtalt sellepärast, et see on praktika, mis muskumust kinnitab. Koolis on niimoodi, et õpetaja tegelikult sooritab kogu aeg uuringuid. See küsimus, mis tuli, eks, et kas on mingisugust kinnitus sellele, et miski muudab asja ilmtingimata paremaks, efektiivsemaks ja nii edasi. Ehk et me võtame kasutusele mingisuguse metoodika. Aegad algusest peale, nemotehnikad, erinevad õppistiilid ja nii edasi. Me ei saa öelda seda, et kõigile täna sobib kõik. Ja minu arvates üks asi, mida see tehnoloogia toomine meie koolidesse võimaldab, on see, et muuta see teatud gruppidele sobivamaks meetodiks, kuidas midagi õppida, mis on talle lähedane. Virtuaalreaalsus ei sobi mulle sellepärast, et maju ei võta seda vastu ja mul hakkab pearingi käima. No ei saa midagi.
mõnele teisele väga hästi sobib. Ehk et me peaks täna jõudma sinnamaani, et me proovime, katsetame ja me teame juba siis, kuidas seda last aidata edasi areneda, missuguseid vahendeid või viise rakendada. Ja selleks näiteks meie oleme teinud nii, et me oleme esimesest klassist 9. klassini teinud mingid kokkulepped, milliseid tehnoloogilisi vidinaid, äppe, oskusi me õpetame ja püüame siis nüüd selle kokkuleppe järgi kogu aeg midagi sinna peale ehitada. Me esimest aastat nüüd tõeliselt katsetame selle läbi, kindlasti viskame sealt midagi välja, aga nüüd, mida ma tahaksin lõpetuseks selle teema puhul öelda, kui me lõputult ainult laseme õpetajatel uurida, et siis see ei ole efektiivne, et mõned asjad me tõesti võiks nagu niimoodi kuidagi suuremate gruppide peale ära tõestada. Ja Soome näite puhul ikkagi see, kui palju neil on olemas soome keelselt seda sama vidinat jääb ja kõike muud taolist. See on teema, millele me mõtlema peame, sest me täna uurime, katseltame üsna paljuski ka inglisekeelse keskkonna kasutamist. Eero, sa käid praegu ju koolis oleks. Mis klassis sa käid? 12. Kui palju sinu igapäevases koolielus on seda sellest värvilist 3D kiili uurimist ja Amazonase lõhnesid või kui palju ikka on seda, et loe õpikust nüüd 30 lehekülge ja homme on tunni kontroll? No ütleme nii, et õpikust sellest lugemist ja niimoodi on üpris vähe. Eriti, jah, siis ma nagu väga palju ei ütleks, et ma nüüd istun raamatus nina kinni. Et pigem me teeme asju praktiliselt ja kui hästi palju kasutama ka loomulikult arvutid õppetöös, et lahutamatu osa on, kui me midagi õpime, siis tihti peale on see pigem digitaalne, et keemiakursus on meil praktiliselt kõik digitaalne. Ja mida see digitaalne nagu tähendab? Selles mõttes, et Eestis ka on vajaldud aastaid, et kas e-riik tähendab seda, et me võtame mingisuguse paperi peal olnud vormi ja teeme PDF-iks ja paneme netti? Ei tähenda. Et samamoodi ju digitaalne kool ei tähenda seda, et me võtame õpiku ja paneme PDF-ina ja ostame iPadi. See ei ole ka ju point. Absoluutselt, et kuidas me näiteks seda teeme on see, et me ütleme, et me tegime igatse keemias, et mõõtsime erinevaid temperatuure või tegi sellist ja siis nüüd ma lähen arvutis neid analüüsida palju kergimini ja kiiremini kui varem. Et kui ma tahaksin paperi peal mingi graafikud joonistada, siis ma jääkski sinna paperi ja pliiatsega neid joonistama, aga see võimaldab mul kiiremini aru saada, mis läks hästi tookord, mis läks valesti, miks näiteks see tulemust, teoreetilisest tulemust. Aga kas sul või terve klassi? Kas sina saad IT-inimene, et arvutis neid kõik teevad? Ei, kõik teevad ikka loomulikult, jah. Et sellist erandit ei ole, et mõni ei tahaks arvutit kasutada. Et seda ei nagu ei ole, jah. Kas keegi tahab liiga kommenteerida, siis lähme edasi. Mis on need lahendused, mida teil on tunne? Jah, tegelikult tekis küsimus, mida ma ikka armastan küsida vahelt vahel, on see, et meil on olemas praegu juba lahendused, tehnoloogia on olemas, et me saaksime maailma absoluutselt tipud võtta, et teha koolitusi, mis iganes teemad on. Ja isegi kui me mõtleme ainult Eesti keskselt, siis võib-olla saaks üsna kallis, sest et ma arvan, et tipud maksavad üsna palju raha, et need kaasata, aga kui mõtelda natukene rahvusvaheliselt, siis ütleme, et me mõtleme tipp raketi teadlase, rääkime sellest, kuidas ehitada ikkagi seda raketi mootorit. Ja ma arvan, et seda oleks igal ühel huvitav nagu jälgida selles mõttes, et kui ta räägis, tavaliselt nad räägivad inimene kelles ka, need tipp inimesed suudavad lahti seletada ja mõtestada asju, siis isegi kui me maksaksime talle $1 000 000 sellest, et ta teeks selle koolituse ja aitaks meil ettevalmistada nagu korraliku projektina. Ja nüüd, kui me kujutame ette, et meil on mingi platform, mille kaudu me saaksime seda asja levitada ja me saame näiteks 10 miljonit õppijat, kes tahaks seda asjaga seda õppida selle tegija käest, siis mis meil on nagu selle asja kulu nagu per kasutaja on tõenäoliselt nagu, praegu me arutame otsene kulu sellele etlejale, siis oleks 10 senti. Kas sa mõtled, et me teeks video temast või? Ei, no üks asja on video, aga tavaliselt need asja on ikkagi mõtekas teha mingisugused erinevaid meediume või siis meetodeid kasutades. Et tavaliselt ikkagi inimestel seoste loomiseks on vaja kas ise teha mingi tulestandid läbi või midagi sellist ka, et need asjad saaks ka sinna juurde kohe ära teha. Et miks meil juba ei ole nagu maailma absoluutseid tippe kaasatud nagu kõikides asjade õpetamisse. Aga küsimus, aga miks ei ole? Et me seda, et haridus võiks olla, mitte virtuaalne, võtame, et haridus omandamine võiks olla virtuaalne. Ma käin läbi neti Stanfordi ülikoolis näiteks. Neid jutte on, mina olen
ma ei mäleta, ma olen 30 aastat olnud tehnoloogia aega, ma olen kogu aeg neid kuulnud ja öeldud, et noh, nüüd kogu aeg hakkab nii olema ja läheb nii ja tulevik ongi nii ja, aga ei ole, tegelikult ju ei ole, miks ei ole? Õiguskantsler ütles kunagi ühes seas saates haridusest rääkides seda, et kui tuli internet, tekis temal naiivne lootus, naiivne pärast hinnanguna siis, et nüüd on kõik inimesed targad, sest tarkus on käes. Kõik saavad selle tarkuse välja klikkida, enne ei läinud nii. Ehk et see on üks põhjusi, meil võib olla kõik käes ja me ei saa seda. Nüüd tippteadlaste sisse toomine, jällegi eelmise küsimusega seoses, kas kõik peaks särama plinkima ja nii edasi. Me tahame saada emotsiooni, me tahame saada inimest, me tahame teda kuidagi näha. Ehk et kui Google teaduslaeva roboti kasutus Tookiani sügavuses 2 kilomeetrit tehtavatest uuringutest tuua klassitundi, siis see sama inimene, kes seda tegi, lasi näiteks ka penoplastist pead sinna sama rõhu alle ja seal oli reaalselt näha, kuidas rõhk siis selle penoplasti kokku surub ja nii edasi. Ehk et tegelikult me tahame kõigile meeltele midagi ja see teeb asja kalliks. Täpselt, et noh, võrrelge seda näiteks mingi muusikaõppuriga, et loomulikult kui täna, nagu ütleme, see sama Elina Netsjajeva, kes 2 päeva tagasi, eks ole, laulis oma iidoli Vlatši de Domingoga, eks ole, duetti, kõütage ette, et no 10 aastat tagasi, see Vlatši de Domingo kuulamine, üks ta puha kui väga kihvtis õppevideos, oleks kindlasti teda inspireerinud, aga kahtlemata see ei oleks asendanud teda, tema õpetajat ja tema harjutusi ja tagasisid, et mida ta oma harjutustele saab või seda ansamblimängu või laulu, mida ta teistega teeb. Täpselt samamoodi on iga teise asjaga, nii et ütleme sellel tipptegijate poolt ostetud mingisugustel inspireerivatel videosnipetitel on oma roll, aga nad on suhteliselt väike nish, et minu jaoks ideaalmudel on hoopis midagi sellist, mida koha peale õpetajad ja võib-olla isegi õpilased kamba peale panevad kokku. Täna lugesin näiteks teie kooli mingist projektist Vau Oho, mis on, noh, mul võttis ikka karbi lahti ja selle nägi meil aga, mis see on? Nad on teinud selle ilma ülikoolite mingite ekspertide abid, et lihtsalt õpetajad oma vahel koos on istunud kokku. Esimene Vau Oho, mina sain aru sellest kirjeldusest, mis teil kodulehel oli, oli umbes selline, et see hakkab pihta sellest, et selle on kokku pannud siis tõnda matemaatika, geograafia, ajaloo ja keemia õpetajad ja kes seal veel kõik. See hakkab pihta sellest, eks ole, et mingi lugu, kus mingi poiss avastab mingi vana raamatu ja kogemalt ajab sinna appelsini mahla peale, see on sõike appu mahl, eks ole, ja nüüd järsku ilmu mingi jubike salakirjas seal veel. Ta viib selle oma keemia õpetajale, võtta siis need õpilased koos hakkavad keemia laboris avastama, et millise kemikaaliga ma saaksin seda raamatut kahjustamata nüüd ülejäänud selle teksti nähtavale tuua. Toovadki selle nähtavale ja siis selgub, et see tekst on enkooditud või kodeeritud, eks ole, mingi matemaatika õpetajaga koos nad häkivad selle koodi lahti, siis selgub, et see on tegelikult aardekaart, eks ole, mis viitab mingile punktile vanalinnas, aga vanalinn on vahepeal muutunud, uued majad kuskil on midagi ehitud või on mingi kaitsele võetud, nii et ainuke koht, kuidas sellele ligi saab, on robotiga läbi mingisuguste torude, siis tuleb ehitada torusse mahtuv robot, mis suudab seal mingi näidise ära tuua. Kas see, mis sa räägid, on mingi ulme raamat või nad päriselt tegid? Seda päriselt tegid selle, 3 kooli koostöös, viisid selle. Ma mainiksin ka siil kool ära, et mitte ainult ilma ülikoolitajate õpetajad, vaid ka kasutatud gümnaasiumi õpilased. Mu oma klassivennad olid näiteks, mitu 3 klassivenda olid seal seotud, et 2 tükki ehitasid drooni, panid lastega kokku, et otsida käppa jälgi kuskil metsas, et mingisugustele sigadele järgi saada. See oli seakatku asja, mis ta eelmine aasta tegite. Ja siis see samasugune tunnelis, see on täpselt samapoodi, kui 1 klassivend viis selle tunni läbi, et see on ka nagu mitte ainult. See on nii palju lahedek külgi sellele projektile, et isegi gümnaasiumi õppelised saavad osa. Et mingite vanade kurude asemel kuskilt Ameerikast, ma ütleks, et kasutame neid tuleviku kurusid, nagu siin meil, ja õpetajad ka, et minu arust on kõige olulisem see, et õpetaja ei muutuks lihtsalt mingisuguseks selliseks, kes ütleme, et täna lapsed kasutame seda äppi, eks, ja siis ainsed küsimused, mida lapsed õpetajale esitavad, on õpetaja, minul see äpp ei tööta või millisest menüüpunktist ma seda leian, eks ole, ühtegi küsimus selle ainealast ei ole, aga õpetaja on selle ainealane magistrikraadiga tippekspert, eks. Nii et need meetodid, kus tehnoloogia muutub selliseks
katalüsaatoriks või abivahendiks õpetajate vahelise ja õpilaste vahelise koostöö ja sellise süviti õppimise nagu innustamisel. Vot need on nagu minu arust see, et kus tuleb see teine hingamine ja tõsine efekt, mida on väga raske mõõta ja kriitikule tõestada. Aga ja veel üks asi, ma tervele paneelile paneks selle küsimusega, seda on ka kuradi raske ikka teha vabandust väljenduse eest. Sul peavad olema koolis need inimesed, kes viitsivad jammerdada selles on meile tööd, et avame nüüd oma õpikulehekülle, et see ja too ja hakkame lugema. Jah, Ingridi tuleks kloonida massiliselt. Ma ei tea, kuidas see on asi, mis tuleb koolikultuuri sisse ehitada. Usaldus, õpetaja autonoomsus on tegelikult kohutavalt suur. Aga nüüd see koostöö ja meeskonnatöö komplekteerimise oskus, plus oskus näha ainetevahelisi seoseid, see on väga pikaajalise vinnaga asi. Ja samas võimalik tõepoolest. Aega tuleb anda, aga eeskätt innustada. Ma arvan, et Margil on väga õigus, et kõigepealt on vaja, me saaksime väga suure tulemuse, kui me saaksime hindamise paika. Ehk siis kui me kaotaksime riigieksamid ära omne päev, ütleksime, et edaspidi nagu hakkavad teie laste projekte hindama need inimesed, kes päriselt kasu peaksid saama sellest projektist, siis nagu tõenäoliselt hakkaksid kõik inimesed päeva pealt absoluutselt teistmoodi mõtlema, kuidas me oma kooliprogrammi peaksime üles ehitama. Ei nõustu jälle järjekordselt. On täiesti võimalik hindamises tekitada niisugune asi nagu arvestatud, mitte arvestatud skaala. Ja meil on koolis loovained, igasugused nõndanimetatud andained, kõik sellised. Arvestuse kriteeriumi panevad õpetajad koos õpilastega. Ehk et ei sega mitte miski, segab ainult see, mis sul endal kahe kõrva vahel on vabandus. Ma eelmise taustaks veel kommenteeriks, et selle nii-öelda ägeda vauoho või mis see nimi oli, et selle seal ei olnud ju keskkohaks, see olnud nagu tehnoloogia, vaid oli see koostöö ja nagu tavaline selline analoogne inimlik aspekt, et seal mina, et see tõesti on pigem on kultuuri aspekt, et ütleme, kuidas teha asja lihtsalt huvitavaks, aga seal ei olnud nagu see, kas küsimus oleks siis, et kas seal oli nagu tehnoloogilise keskne või pigem just see, et me koos teeme ja sellepärast see, mis me teeme, on huvitav, et on ta nüüd ju siin sõidab ratastega või ta on õhupall, et see on nagu nii tähtis. Ma nagu neid väga neid detaile ei oska kommenteerida, sest ma ise olen selle projektiga seotud. Aga mul jääb selline tunne sellest, et hästi palju rõhku oli selle koostööl ja nende õpilaste võib-olla ka motiveerimisel, et nad innustavad neid õpilasi katsetama midagi uut, et kas või selle drooni ehitamine näiteks, et keegi on Eesti olnud varem sellist drooni ehitanud, kaasa arvatud need gümnaasiumi õpilased. Et ma arvan, et seal oli natukene mõlemat ja tehnoloogia valdkonnas rohkem võib-olla seda, et näidategi, et meil on sellist vahendid, et see on põnev ja et innustada neid midagi tulevikus tegema. Aga ma tahtsin ka siin teemalt kommenteerida sellega, et õpilasi, ma arvan, et peab usaldama natuke rohkem ka. Et kui sa annadki suure vastutuse mõnele gümnaasiumi õpilasele, siis tihti peale nad teevad selle ülesand ära, mis iganes neil on. Ja kui neile näidategi, et neid koheldakse kui võrdväärseid, siis see käib ka loomulikult põhikooli kohta, algklassid kohta, siis ma arvan, et tulemused on seal ilmselgelt. See on lahendustel orienteeritud õppe tegelikult. Leia asi, mis aitab sul jõuda tulemusele. No isest on väga tore, et me tulime siia rääkima tehnoloogiast, eks ole, ja põhimõtteliselt 3 tundi me oleme rääkinud koostööst, suhtlusest, inimlikusest ja kõigest muust, mis siia otseselt tehnoloogia alla ei kuulu. Mulle tundub, et on nagu 2 rasket küsimust, millel oleks vaja vastata. Esimene küsimus on see, et kas me õpetame täna koolis seda lastel, mida on vaja õpetada tänases kontekstis üldse. Ja teine küsimus on see, et kas me õpetame nii, nagu on mõistlik õpetada. Et kui me nagu nendele küsimustele hakkame vastuseid otsima või hakkame neid küsimusi enda käest küsima, küsisin samad küsimused just koolijuhtide konverentsil mingi paar nädalat tagasi, vist oli siin Pärnus, et 450 koolijuhti umbes koos. Ja päris mitu inimest oli pärast juurde ja ütles, et jah, et nendele küsimustel oleks aeg jälle uuesti hakata vastuseid otsima. Et me oleme lihtsalt praegu väga huvitavas ajastus elama, kus me oleme muutunud ühiskonna kontekstis täiesti. Et me tuleme industriaal ühiskonnast, kus nagu elu oli täiesti ühtemoodi ja nüüd me oleme liikunud infoühiskonnast juba tundub, et hakkame mingisse järgmisesse ühiskonda elama minema, kus nagu meiega hakkavad intelligentsed masinad suhtlema varsti. Et see on absoluutselt teine paradigma elu kontekstis.
Eesti elu läheks, oleks tulevikus väga palju parem, kui me täna väga palju praegusest rohkem pöölaksime tähelepanu sellele, et õpetada lastele seda tehnoloogiat kui nähtust. Et neil oleks, igal pool oleksid robotid ja kõik progeksid juba esimesest klassist saadik. Et me teeksime selle hariduse väga palju tehnoloogia kesksemaks. Mina arvan, et see küll hea mõte ei ole, et homme päev hakata kõigilt nõudma programmeerimisoskust, sest me teame see sama, mis juhtuseks ole kohustusliku keskharidusega, mis kehtestati enam-vähem üle on Nõukogude Liiduseks. Et noh, kõik asjad, mis muudetakse kohustuslikus kõigile, devalveeruvad, sest nad muutuvad massi kaubaks ja selleks, et tagada, et kõik juba latist üle tuleb asi, on nii lihtsaks teha kui võimalik. Ja siis tekib nagu küsimus, et noh, kas on vaja, et need tüdrukud notaksid ja programmeeriksid seal mingid täiesti elementaarsed asju, mida neil mitte kunagi vaja ei ole ja viskaksid surma põhjani seda programmeerimist. No, palju ta teiste ainetega me ju teeme niimoodi. No, me peame arendama kiiresti ühe asja praegu ära. Vabandust, et vaadake, kui programmeerimine alguse sai, siis tegelikult eestvedajad olid naisterahvad. Apollo missiooni koodi kirjutas naine. Et täna on nagu tekinud meil kultuuriline olukord, kus naised on väga palju kehvemad programmeerijad. See on puhtalt kultuuriline kokkuleppe. Ja see tekis väga lihtsalt sellepärast, et marketing inimestele oli vaja arvuteid, personaalarvuteid kuidagi müüa inimestele. Ja neid arvutimänge lihtsalt, mis poistele sobilikult olid, oli lihtsalt teha tolle hetkel. Selle tehnoloogiaga. Aga lepime kokku, et Mart sõnastab ümber, et need tüdrukud või poisid, kes nutavad. Jällegi, ma tulen selle juurde tagasi. Minu arust on olemas hoopis nagu teised väärtused, millele saab üles ehitada selle kiire arengu. Ja need väärtused on need, mis meil juba praegu on esiplaanil. Ehk siis õpetaja autonoomia ja kooli autonoomia. Me peame usaldama õpetajaid, me peame usaldama koole, me peame usaldama õpilasi. Et nemad ise otsustavad, kuidas ja mida nad teevad ja õpivad. Suruda kõigile kohustuslikult ühesaolist mingisugust programmeerimiskursust peale, on minu mõelest nii vale kui üldse olla võib. Aga pigem tuleks nagu innustada ja vaadata just, et kuidas saab erinevamalt neid seda sama, Gustav Adolf õpetab seda robotit läbi torude ronima selleks, et aaret avastada, eks ole, siis ma arvan, et päris suur hulk teisi koole ei tuleks sellega toime ja neil ei ole ka seda vanalinna, eks ole, kuhu seda lugu paigutada. Nad peavad hakkama midagi muud mõtlema, eks ole. Nii et minu jaoks on need nagu põhiväärtused ja need samad küsimused, eks ole, et ümber mõtestada see, et mida ja kuidas me õpetame. Et mina ei näe, et siin on põhimõtteliselt võimalik jõuda, näiteks, et paneme helged pead kokku, eks ole, tellime mingi ekspertiisi, võtame välja maad kõigegi targemad tüübid ja nemad ütlevad meile selle vastus ära ja siis on meil 10 aastaks rahu, eks ole, sest meil on vastused olemas. Ei, et ma nagu pigem näen seda, et suund peaks olema sellele, et iga kool peaks nüüd hakkama arenema selles suunas, et muutuda õppivaks organisatsiooniks, kes pidevalt küsib endalt iga natukse aja tagant, kas me teeme asju õigesti. Ja siis natuke harvemini küsib on see, et kas me teeme kõigeid asju, eks ole. Ja kogu aeg üritab sellele leida tõenduspõhised vastused. Ja see, kuidas see kool seda teeb, erineb sellest, kuidas järgne kool seda teeb. Nad teevad seda natuke erinevas tempos, erineval viisil ja nii edasi. Aga sinna tuleks jõuda. Ja õppivas, kui kool muutub õppivaks organisatsiooniks, ma arvan, et siis tuleb teine hingamine. Tehnoloogia mängib seal rolli, aga ma kujutan ette, et suuresti see roll võib olla nähtamatu nagu kalale vesi, eks ole. Ta on igal pool mu ümber ja ma kogu aeg kasutan seda, aga ma ei pane seda tähele nii kaua, kui ta mul seal on. Ma panen all siis seda tähele, kui ma saatun mingisse teise organisatsiooni tööle, kus ei ole seda enesest mõistetavad tehnoloogiat kogu aeg mul käe ulatuses ja kõik teised inimesed harjunud seda samasugusel viisil kasutama. See on tolmuime, aga kodukoristamine. Eesmärk on kodukoristada, mitte tolmuimejad kasutada. Ma teeks ühe remargi siiski selle õppianalüütika teema suhtes ka, et ma arvan, et selle võib vist ausalt välja võtta, et ega selle tehnoloogia arendamise mõte ei ole nagu õpetajale, me ei tee seda selleks, et õpetajale oleks mõnusam või lihtsam, et ta saaks kiiremini hinded ära panna ja võib-olla mõne märkusega automaatselt väärikusse panna, et pigem on, kus mina näen, et lihtsalt, miks see on oluline nagu välja rõhutada, et mis on selle õppianalüütika tuum. Et esimene on see, et või olgu ta siis õpetaja poolt teostatud õppianalüütika või arvuti poolt, et esimene asja on see, et läbi korduvate vigade saaks õppiline aru või oleks näha, et mida ta praegu ei oska, mitte, et kas see läks valesti või mitte, vaid et mis on see nii-öelda
neid mitut valet ülesannet, see ühendav, see valesti aru saanud. Nüüd see on, kui see nagu tagasi seda õpilasel aru, et kuule, sa pole sellest aru saanud, et sa siin teed alati selle peal. Et järgmine etapp on siis vaadata, et huvitav, et kas sama asi juhtus kõigil teistel ka klassist või vähemalt enamusel. Et siis on võib-olla tasub juba vaadata kahte poolt, et kas äkki see alasti räägitud, äkki see ongi raskem teema. Võib-olla on see kuskil õppematerjalid on õpikud ja digitaalselt, võib-olla see on halvasti edasi antud ja sealt läheb nagu kihina edasi, et see õpianalüütik eesmärk ei ole üldse nagu hinded, vaid ikkagi see nagu tagasiside ja võimalikult personaliseeritud tagasiside, et mis nüüd, et ütleme, et mida sa nüüd praegu ära ei õpi nii hästi ja mis sa peaksid tegema. Mis üldse hinnetamata sellises kontekstis on? Kui meil oleks nii hea õpianalüütik olemas? Hinded ongi ingliskes on see sõna nagu proxy, et kuna me paremini ei oska. Et siis me nagu paneme hinded, et aga ma olen täitsa, ütleme, ma olen täitsa sellega nõus, et kui enamus, ma arvan, mingid sisekorra eeskirjas ja edasi lugeda, siis öeldakse, et hinded on selleks, et julgustada õpilasi ja näidata, kuidas nad, milles nad on tugevad ja kuidas nad veel paremini saaksid avaneda ja kõike muud. No, kui õpilased küsida, mida nad, kas nad näevad, et hinded on need, siis ilmselt ei ole. Et ma arvan, et aru saadav, et kuidagi peab struktureerima, kuidagi sa pead nagu hindama, kas on see tehtud, nii et selles mõttes ma oleks see väga, olles tehnoloogia inimene, ma oleks väga skeptiline nagu kõikide nii-öelda automaat hindamiste suhtes, et see olema nagu väga hästi läbi mõeldud. Toon enda lapsed näite, et tegi super veebi applikatsiooni kontrolltööd, brauser läks kinni. Keegi on selle vaja mõelnud, noh, sai F-i. Ütleme, see teema enam teda huvitanud ei meeldi. See on see, et koer sõid kodutöö ära. aga noh, kellele sa ütled, et brauser läks kinni. Muidugi oli usin programmeerija kirjutanud, et üks kord saab alustada seda testiga. Et, ja noh, mis siis nüüd edasi? Ja kuidas sellised olukordi lahendada? Aga need tuleb läbi mõelda kõik sellised tõrked digikeskkonnas. Et jällegi, et nagu ma mainisin, et ma 15 olnud õpetanud, et mitte midagi pole ebamugavamat üldiselt, kui sulle näiteks, kui tegib kuskile ütleme siis tundi tõrge, näiteks projektori lähe tööle. Noh, see on ikka kohutavad ebamugav asi ja digi asjaga tuleb alati mõelda, et digi infrakeskkond toob selle veel rohkem esile, et kuidas siis järsku, et ühel hetkel ei tööta. Noh, muidugi õpetaja õppejõud suudab selle nagu ära lahendada, aga ikkagi see, ütleme see, kui sa öelda selle teenus üleval olemise ootus, tegelikult on väga suur, palju suurem, kui meil on võimekus seda pakkuda, nii et kõik see niimoodi lihtsalt riski aspektiks. Jaa, ma ka täiesti nõustun sellega, et ma pean ka just tõdema, et ma näen liiga tihti oma enda õppusringkonnas seda, et õpitakse hinde pärast, et saada see mingisugune A või B või C sinna kätte, et see on nagu ainukene eesmärk. Ja siis see viimane punkt, mis välja tõid selle tehnilise võimekuse kohta siis, et ma arvan, et see ei osutu nii suureks probleemiks, kui koolis on oma IT-tehnikud, on mingi tiim, kelle käest saab alati nõu küsida, kes on alati kohal, ja tiim, kes siis on pühendunud, et need õpetajad ka õpetada selles kohas. Et kui ongi mingisugused tihti peale mingisugune tüüp probleemid, kus mingi projektor lähebki vahest kinni midagi sellest, et siis need õpetajad oskaksid seda juba ise tunnis ära lahendada. Ma tuleks korra tagasi selle hindamise ja mõõtmise juurde. Ma vahepeal siin rääksid tehnilistest detailidest, siis ma mõtlesin sammu edasi, et see inimene lõpetab ära oma keskkooli ja võib-olla ülikoolist, ta läheb tööle, aga et mingil hetkel see vasar talle ju vastu pead lööb, on ju. Et kui ta, ma tuleb meelda, et kuidas Minecraft on see mäng, on ju. Et Minecrafti tegija tahtis kunagi minna ühte suurde arvutimängu firmasse tööle, kutsuti tööintervjuule. Ja siis ta vist ei olnud veel üldse nii kuulus on Minecrafti teinud, aga küsimus või selline põhine test oli see, et kuidas sa progeksid lifti? Meil on vaja mängu lifti ja kuidas sa proged seda? Ja siis ta pidi seda seletama, on ju. Ehk et kui sa satud sellesse päris maailma, siis mingil hetkel ikkagi see väga kvantitatiivne hindamine sulle ju lajatab vastu, et no, kui sa hakkad tööle minema kuhugi, siis vaevalt, et tööandja küsib, et kas sa tunned ennast täna nagu rebane või pigem nagu hiir? No, et ta ikkagi küsib, et näita, mis sa oskad, no, mitu punkti saad tulemuses ja et me peaksime sel juhul muutma nagu kogu seda, kuidas maailm toimib. Mis ei saa öelda, et ma ei tea, kuidas seda lifti progeda, aga et no, ma võtaksin inimesed kokku ja ma hakkaks arutama. No, hindamises on teadupärast, hindamine tähendab mingisuguse etaloniga kõrvutamist, eks ole. Need on nagu küsimus, et kus seda etaloni võtta, neid on kolme sorti põhimõtteliselt. Üks on see, et kõige jaoks on täpselt sama etalon, eks ole, nagu Pariisi kelteris olev, eks ole, mingi täpselt meetri pikkune relsi juppe, eks. Nii, ja see on siis näiteks
nõukogude ajal olid mingisugused kaugushüppenormid näiteks, et kui sa oled nii vana, siis sa pead hüppama näiteks 360 kaugust ja kui hüppa, siis on paha. Nii, siis, et see on üks võimalik viis ja see on see, kuidas praegu nagu toimub mõneski kohas, eks ole näiteks mingi sisseastumine, vaadatakse nagu pallide järgi, et kas sa ületad lati. Teine variant on see, et kuidas nagu väljamaal mitmes kohas hinnatakse, on niimoodi, et hoopis arvutatakse just nimelt selle konkreetse gruppi, kes on saanud täpselt sama õpetust, eks ole sama õpetaja käeval, samade meetoditega, nendest nüüd selline jaotus, et kas sa kuulud näiteks esimesse detsiili või kolmandasse kvartiili ja tööandja vaatabki seda, et sest ta näitab seda, et kuidas sa võt, kui on kõigile täpselt samad tingimused antud, suudad kõige parem olla, eks. Kolmas variant on see, et kui jätame üldse need asjad kõrvale ja vaatame inimese individuaalset arenguvõimekust, et arvestas seda, et millised startipositsioonid ta alustas, sest see normatiivne hindamise teine mudel seda ei arvesta. Ja sellisel juhul meid huvitab hoopis see, et kes tegi kõige suurema arenguhüppe. Ja minu mõelest see oleks nagu väga huvitav, et kui mina oleks tööandja, siis mina tahaks palgata eelkõige sellised inimesed, kes on võimelised tegema võimalikult suure arenguhüppe, sellepärast, et üldjuhul minu firmas ei paku talle täpselt samasugust tööd, mida ta tegi eelmises kohas või mida ta lõpetati ülikoolis. Ja võt see on see, mida me ei suuda oma hindamisparadigmas praegu muuta. Et me ülikooli võtame vastu nagu selle objektiivse ja normatiivse või kriteeriumipõhise normatiivse nagu kombinatsioonina, aga seda, et kui palju keegi meist nagu ise on suuteline arenema, et seda ma olen näinud ainult ühe korra näiteks Belgia õpetajakoolituse lõputööna. Nemad tegid sellise asja, et heil on õpetaja sellise pädevusmudel, see on ma ei tea mingi 20-30 pädevust ja nii edasi ja mitte kõiki neid pädevusi ei hinnata, vaid see õpilane peab ise välja valima sealt kaks pädevust, mis tal on nõrgad, tema enda hinnangul. Ja siis ta aasta aega töötab selle kallal, et need kaks pädevust võimalikult paljud on areneksid. Ja lõpuks ta tuleb tõendusmaterjaid laua peale ja kannab selle ette, et milles ma olin nõrk ja kuidas ma aasta jooksul sain nendest tugevaks. Ja selle põhjal kaitseb ära oma töö. Kui me jõuaks kunagi sellise paradigmani, siis see oleks nagu tõeliselt lahe. Aga kui me täna keelame lihtsalt ära riigieksamid, siis see ei muutu mitte midagi, sellepärast, et praegu teeb riigieksamid ikkagi üks mingisugune professionaalne tiim, eks ole. Ja siis, kui me selle kinni paneme, siis hakkavad seda tegema profaanid kuskil, eks ole, ülikoolides või kuskil järgmises kohas, eks ole. Kes on võibolla vead spetsialistid oma aines, aga ei ole testimise spetsialistid, eks. Ja kes teevad kindlasti, siis ilmselt selle kõige tagurlikuma, kõige vanaaegsema testimismeetodi järgi. Nii et minu jaoks oleks just see, et kuidas me samm-sammul saaksime liikuda sinna uude paradigmasse, minu mõelest täiesti suurepärane on just see, et üks riigieksamitest on asendatud nüüd selle uurimistööga. Kui me nüüd sammukese veel edasi minna, et see uurimistöö oleks reeglina rühma uurimistöö ja mingisugused tõsiselt lahed asja ära tegemine, kus iga üks on õppinud midagi sellest unikaalselt, mitte seda, mis on mingi standardis kuskil kirjas. Ja selles mõttes ma saan ise tööandina väga sinuga nõus olla, et kui ma mõtlen, et mis on töö, ka lähemalt 10 aastate jooksul, siis ametit on ülikeeruline nimetada, et mis ametid on nüüd see 20 aastat pärast olemas. Aga mulle tundub, et töö ei ole õpitud oskuste kasutamine, vaid ta ongi üks lõpmatu kohanemine ja õppimine. Siis ka vaidaks vastu, et küll, aga sa ei võta tööle ja ütled, et mul on võimalik nagu tark võtta ja nagu, ütleme, rumal. Ja ma võtan rumal, kuna vaata, kui rumal ta veel eile oli. Ei, seda mitte. Ei, no muidugi, ja selles mõttes, et teatud oskused peavad inimeste vaevalt. Ma ei saa, nagu tõesti, ma ei saa progejaks võtta kedagi, kes pole mitte midagi sellest ei tea. Aga et seal on mingid nüansid ju mängivad. Ma tean, et me oleme varastanud natuke liiga palju teie aega. Ma teen viimase ringi, et me oleme siin väga palju filosofeerinud. Kas on mingisuguseid väga lihtsaid asju, mis kas või sellest kompassist välja tuli, kui te seda lugesite või koostasite, mida saab täna koolis teha sellise tehnoloogiaga, mis ei nõua kogu riigi ja maailma korra muutmist, vaid mis on kohe tehtavad? Üks, kaks asja, kas oskab keegi välja käia? Jah, see pole alustuseks selle, et tihti peale õpilased teavad rohkem kui õpetajad. Ehk siis andke rohkem sellist vastutust ja andke rohkem mingisuguseid IT-alaseid kas või projekte õpilastele ja küll on nendega hakkama saavad ja lasse viige need õpilased ja õpetajad vahest nagu vahetusse, et las õpilased õpetavad ka
õpetajaid , et tihtipeale õpilased teavad sellest tehnoloogiast palju paremini kui õpetajad . Tööandjana võtaks hästi kiirelt nagu positsiooni , et mind huvitab see , et inimene oleks tegelenud enda tugevuste arendamisega . selles mõttes , et meid kedagi ei huvita keskmise kompetentsiga jurist . mis kasu on keskmise tasemega raamatupidajast ? mõttes , et kui sa tahad teha maailma parimaid asju , sa pead olema maailma , nagu sa pead olema ambitsiooniga olla parim nagu milleski . et haridusvaldkonda on eriti raske nagu leida neid inimesi , kes samal ajal oleksid pädevad , nagu neil oleks nagu armastus hariduse arendamise vastu ja samal ajal nad oleksid milleski nagu tugev , et ma arvan , julgelt 95% inimestest , kes käivad laua tagant läbi , ei tea , mis neile teha meeldib . sellised projektid , mida teie koolis näiteks KAG-is oli tehtud , ma arvan , et on väga head viisid , kuidas lastele anda võimalus leida enda huvialasid , leida enda tugevusi , neid arendada . et selles mõttes mulle tundub , et see oleks nagu asi , millest võiks alustada ja tehnoloogia sinna põimitakse niikuinii sisse ühel või teisel viisil . okei , Mare , kas on mingist tehnoloogilisest väga lihtsast asjast kohe puudus , kohe paneks käima ? Puudus ei ole , kasutaks seda , mis on hästi , aga eeskätt näiteks niisugused uurimisvahendid nagu vernierid , tõepoolest igasugused suurendamise klaasid on nad liidetud siis sulle prillide või telefoni külge . ehk see , mis võimaldab näha seda maailma , mida me muidu ei näe , aga aitab jumalast hästi aru saada , mida tähendab müratase vahetunnis ja kõike muud taolist . jah , et seal raportis ka ma kirjeldan siis ühte projekti Innovatorium , mis siis Innove Klass Plussis sai rahastuse ja ostsime igasuguseid kavalaid sensoreid kokku koolidesse . ja siis pärast hakkasin vaatama , et näiteks üks sihuke sensoripakk Pocket Lab , mingi füüsikalabori jaoks tehtud sihuke asjandus , kus on 16 sensorit sees . Nendest 16 sensorist 10 on olemas iga õpilase taskus olevas mobiiltelefonis . et ma olen täiesti nõus , et kõigepealt tuleks õppida kasutama ära neid tehnoloogiaid , mis meil juba on olemas , aga mis millegipärast praegu nagu nad ei tule selle peale , et see on õppimisvahend , võib ka olla see telefon , mis sul taskus on . ja seda tuleks ka õpetajatele selgitada ja lapsevanematele , enne kui nad ära keelavad seda , nagu üha suurem arv praegu Eesti koolidest ikkagi lihtsalt keelab ära . et kasutada neid asju , mis olemas on , selleks , et teha midagi lahedat , vot selliseid interdistsiplinaarseid projekte . ja siis teine asi on jah , see , et kuidas suurandmete ja siis sellise tehisintellektiga saaks suht kiiresti alustada , on HITSA-l on võimalused olemas , et tegelikult see e-koolikott on ikkagi ehitatud algselt sellise ideega , et temast võiks saada selle suurandmete , hariduse suurandmete kogumise üks instrument , seal on lihtsalt mõned kukesammud jäänud astumata , et tuleb nagu single sign-on teenus kuidagi lahendada ja siis koolidele kõigile kohustuslikuks muuta , see on natuke keerulisem . ja teine on siis see , et nõuda kõigilt teenusepakkujatelt ehk kõik need kirjastused ja kõik , kes iganes mingit digitaalseid interaktiivseid materjale pakuvad , et nemad õpetaks oma teenuse rääkima siis X-API keeles , mis on siis see õpianalüütika tehniline keel , eks . ja siis mõelda välja vot just nimelt need sihuksed lihtsad rakendused , mis õpilasele ja õpetajale teevad selgeks , et milline oli minu õppimise muster selles projektis või selles tunnis või selles õppeaines . et see oleks ka tehtav , juhul kui jätkuks tahtmist ja koostööd , seda keegi üksi ära ei suuda teha . Okei , Innar lõpetab , paar lihtsalt lahendust no. . Üks lihtne mõte , mis ma enne korra mainisin ka vist , et tundide salvestamine ja järelvaatamine , et minu meelest nii loomulik asi , mida kõik lapsed oskavad juba ise puldi pealt teha mingi saatega , et mikspärast , loomulikult seal on nüansse , et ütleme , et võib-olla saab selle abil tuleks või kohtusse kaevata või karistada või õpetada , muutuvad kartlikumaks veelgi või siis õpilased ei julge enam öelda . ütleme , kui need asjad ära lahendada , näiteks et saaks vaadata ainult see inimene , kes siis tunnis oligi , et ma arvan , et tunni salvestamine ja järelevaatamine võiks olla üks mõistlik asi . selge , meie arutelu on selge läbi ja soovin palju jõudu kõigile teie raskes töös . loodame , et koolid lähevad tehnoloogiliseks , aitäh .